Good morning, brothers and sisters. Please rise for the novena to our Mother of Perpetual Health. Immaculate Mother, to you do we plead. To us, God our Father, for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. All merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten the sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Mary, Immaculate, Star of the morning, chosen before the creation begun, destined to bring to the light of your dawning conquest of Satan and rescue to men. Bend from your throne at the voice of our crying. Look to this earth where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary, Immaculate, Mother of God. We sinners honor your sinless perfection, fallen and weak. For God's mercy we plead. Grant us the shield of your mighty protection. Measure your aid by the depth of our need. Bend from your throne at the voice of our crying. Look to this earth where your footsteps
Please kneel. Novena Prayer. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindness, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same. While praying for our own intentions and for the intentions of all here present at this novena, we earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the brokenhearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children, that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility, that we may do our part in making our home a haven of peace like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may rejoice with you at Christ's victory over sin and death, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help
help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in the spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Francis, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. All, Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I yes obtain? I do not sigh for the wealth of earth, for the joys that fade and flee, but Mother of Christ, Mother of Christ, this do I long to see. The peace and toll which your arms enfold, the treasure upon your knee. Mother of Christ, Mother
Please kneel. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you, we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love, to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, initas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasaki tuli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Iba may ibiin mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Iba may ibiin mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Iba may ibiin mo kami. San Judas Tadeo. Iba may ibiin mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, Miyerkules sa ikaapat na simana para pakapasko. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the gift of life of John Vincent Arquero. Pasasalamat man dulot ni Lily Raitana and family
Sa espesyal na kahagadan to pass the Electrical Engineer Board exam, dulot ni Ryan Vival, for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, to help and guide to pass the Electrical Board exam, dulot ni Aldrin Aldea, for passing the Electrical Engineering Board exam, dulot ni Jovi and A. Barbonio. Sa espesyal na kahagadan man, dulot ni Christian Jenson Tanyada. For the examination of JC, dulot ni Grace Magallanes. To pass the Electrical Engineering Board exam, dulot ni Sedi M. San Benaventura. For Electrical Engineering Board examination, dulot ni Kent James B. Garamay. To pass the board exam, dulot ni Bea Angela Alpuerto. Sa espesyal na kaagadan, for Cyron Hussein for his success in Electrical Engineering Board exam, dulot ni Can Miguel family, for positive result to pass the integrating course in Masteral, dulot ni Marjorie A. Beranya. To pass the exam, dulot ni Bianca Elizabeth Puntalan. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Klaus, dulot kan Malaka family. Sa kalag ni Jesus, dulot kan Manuel Asurin family. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Sa kalag ni Melton, Jose and Josefa, Antonio and Maria, and for poor souls, dulot ni Tess D. Sa kalag ni Jairo Pauto Francisco, dulot kan Asopardo Cantara family. Sa kalag ni Nazario Jr., dulot kan St. Jude family. Sa kalag ni Janice, dulot ni Esther Pua. Para sa kalag ni Rufino and Constancia, dulot kan Boras family. For all souls, dulot ni Shirley Demorar. For the death anniversary of Maria, dulot kan Racho family.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Manwan magarawit na madya, pahalanan ka, dapulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dapulang biyayang pangako niya, Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Miyerkules, aldaw na ipinapanungod niya to sa satuyang mahal na ina, si Nuestra Señora nindanay na pagtabang. Magdulok po kita sa iyang intersesyon, asin pamibi, tanganing makamatantaan, mga biyaya na minamaawot niya to sa satuyang buhay, siring man magpasalamat sa kagurangnan sa mga balaog na danay niya tong inaako dahil sa mga pamibi asin intersesyon ni ina. Sa laog kining misa, makisumaro man po kita kay Vince. Sa aldaw na ini nagsaselebrar siya kan sa iyang kumpleanyo sa pagpasalamat sa balaog din buhay. Lugod pamanaan sa iyang kakayahan, lalong-lalo na sa musika, kakayahan sa iyang buhay, magamit niya ini padagos sa paglingkod sa tuyang kagurangnan asin para sa iyang dakulang kaumawan. Mga tugang, tanganing kita na uyadig di magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gipo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan ta Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, makapatawadaan sa tong mga kasalan, kasindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos, buhay nin mga maimbod, kamurawayan nin mga mapakumbaba, kapalada nin mga matanos, himatay sa imong karahayan ang mga pamibi nin mga nagaarang, tanganing ang mga napapaha kan panuga nin sa imong pagkamarahayon, dani na mabasog, hali sa imong kagawasan. Uri kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturgia kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginono sa mga gibo kan mga apostoles. Ang tataramonin kagurangnan padagos naglakop asin nakabalangibog. Pagtapos kan sa indang misyon, si Bernabe asin si Saulo nagbalik sa Jerusalem. Kaiban ninda si Juan Marcos. Sa komunidad sa Antioquia, igwan ni nagkapirang mga propeta asin mga paratukdo
na iyo si Bernabe, si Simeon Moreno, si Lucio Sereneo, si Manain, asin si Saulo. Sarong aldaw kan sinda nagpapabibi, sa Diyos asin nag-aayuno. Ang Espiritu Santo nagsabi, lainan nindo si Bernabe asin si Saulo para sa ipapagibo ko sa inda. Giraray sinda nag-ayuno asin namibi. Ibinugtak ang mga kamot ni Bernabe asin ki Saulo. Dangan pinagpahumali. Sa sugog na inikan Espiritu Santo, naglugsod sinda sa Seleucia, asin hali duman nagsakay sinda Patsyepre. Pag-abot sa Salamina, itidukdo ninda ang tataramon ni Diyos sa mga sinagoga kan mga Hudiyo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagumawan kaning gabos na banwaan, O Diyos. Pagumawon ka nin gabos na banwaan, O Diyos. O Diyos, kay Raki, asin bendisyon ni kami, sumiran sa mo an sa imong lalawgon. An sa imong mga dalan ipamidbid sa kinaban, an sa imong kapangyarihan sa gabos na banwaan. Pagumawon ka nin gabos na banwaan, O Diyos. Maugma asin mag-awit ang mga banwaan, ulita ika matanos na hade sa kinaban. Matanos na inaataman mo ang mga katawuhan, inaampon mo ang gabos na banwaan sa daga. Pagumawon ka nin gabos na banwaan, O Diyos. O Diyos, pagumawon kanin mga banwaan, pagumawon kanin gabos na katawuhan, lugod, bendisyonan kita nin Diyos, lugod, sambahon siya sa bilog na kinaban. Pagumawon ka nin gabos na banwaan, O Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa halangkaw na tingog, an minatubod sako, minatubod bakong sako, kundi sa nagsugo sako. An minahiling sako, minahiling sa nagsugo sako. Ako na padigdibilang liwanag, para sa kinaban, tanganing an minatubod sako, day maglakaw sa kadikluman. An minadangog kan sa kong mga tataramon, alaga day minautob kaiyan, day ko siya huhukuman, day ako napadigdi sa paghukom sa kinaban, kundi sa pagligtas. An minasikwal sako, asin daim minaako kan sa kong mga tataramon, igwanin mahukom sa iya. Ang tataramon na ipinahayag ko, iyo ang mahukom sa iya sa huring aldaw. Ulit aday ako nagtaram sa sadiri kong ngaran. Ang Ama, ang nagsugo sa ko, iyo ang nagtugon kung ano ang sa kuyang sabihon, asin kung ano ang sa kuyang ipahayag. Aram ko na ang tugon niya nagtataonin buhay na dahing kasagporan. Kaya ang sinasabi ko sa Indo, sinasabi ko, sirig na gayo sa itinugon kan sa ko, Ama. Mga tugang kong namumutan, ang marahay na bareta, kan kakurangan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pakigreet ko na kan sa tuyang mga katay na good morning. May magayonon perming hapot na oral daw, magayon na ihaputa sa tuyang sa diri. What is my purpose and mission in life? Kasi kung aramuan sa imong katuyuhan, asin mission sa buhay, daing oras, digdi sa kinaban na masasayang. Ano ba talaga ang katuyuhan ko asin mission ko digdi sa kinaban? Kasi kadaklan kan mga tao, kung dahil yan pinaghuhurup-hurupan, di madadara ka na, maghapon ka sa nag-Facebook, maghapon ka sa nang makichismisan, maghapon ka sa nang turog, dahil mo aram ko na nun sa imong katuyuhan or mission sa buhay.
Iyan nahapot po na yan mga tugang, kaya gusto kong paghurup-hurupan ta. Iyan precisamente kung isipon ta, ang klaradong pinapahayag kan sa tuyang kagurangnan, ngunyan sa Ebanghelyo. An sa iyang katuyuhan, asin misyon sa kinaban. Na ipinadara siya kan Ama, tanganing maging testigo mismo kan Ama sa kinaban. Tanganing kung sisay man ang nakakahiling sa iya, nakakahiling man sa Ama. Ipinadara siya sa kinaban, tanganing maging ilaw sa tahaw kan kadikluman, kan kinaban. Asin tanganing magdara sa lambang saro sa tuya nin kaligtasan. Iyan ang rason kan sa iyang pagdigdi sa kinaban. Iyan ang sa iyang katuyuhan, iyan ang sa iyang misyon. And gabos na sinasabi niya, gabos na ginigibukan sa tuyang kagurangnan, revolves around that purpose and mission that He has. Nagkaigwa akong chance ka ito na makamisa sa mga OFW sa abroad. Sarokan mga tighapot ko po sa inda, ngata po yaon kamudigdi, nagtatrabaho sa abroad. Pwede man baga sa Pilipinas na. An sabihon ta, pirming simbag ninda, gusto mi po kaya, Father, na makatabang sa samuyang pamilya. That is the straightforward answer that you will usually get. Pag hinapot mo sinda, why are you here abroad? Kadaklan po kan mga kababayan, taan simbag, tanganing makatabang sa saindang pamilya. And mangalas po kamo, kadaklan sa inda mga aki pa, bagong graduar, and single pa. Dahil pang mga agum or si iba, bago pa sa nang kasalon, pagkatapos kan kasal, nagpasirig sa abroad. Mahanga ka sa inda, takadaklan sa inda, yaon duman, bako man para sa indak sa diri. Kadaklan sa inda, yaon sinda duman, tang usual purpose tinda, enot, tanganing ngayang matabangan ming mapaeskwela sa samuyang mga tugang. Yaon ako digdi, Father, dahil ta gusto kong mapatapos sa pag-eskwelaan sa kuyang tugang. Dahil ta gusto kong makapagpaharong para sa sakuyang mga magurang. Dahil ta gusto ko na mag-save din kwarta, tanganing pag-abot kan panahon, magkaigwaman lamang ako nin sadit na negosyo. Kung isipon, they have a noble goal sa saindang buhay. And because of that, they can endure homesickness. Mapungawon sa abroad. They can even endure harsh treatment coming from their bosses. Minsan baga may mga nadadangog kita na tiga-abuso kan sa indang mga amo. They can even endure ining bako magayon na predikamento sa sindang trabaho, mainito. Minsan, dahil na sinda nakakakaon. Ngata, tanatitios ninda, dahil po, taigwa sinda nin gustong maabot, asin aram ninda kung ano ang katuyuhan ninda sa saindang buhay. They know their purpose and mission in life. And that is the power of having a mission and purpose in life. What about us? Kita po, ano man ining nakaka-energize sa tuya, nakakatao sa tuya nin kusog, ano man po ining nakakapahingowa sa satuyang buhay, sa tahaw kay ning mga kadipisilan na sin pagbalo. Ngata ta, para kanino ka bumabangon araw-araw? Ngata ta, permi kang naghihingowang magtrabaho. Ano ang sa imong purpose? Ano ang sa imong mission? Sa pagiling ko, kung ata kita padagos nagiging makusog ang sekreto, dahil po kan sa tuyang katuyuhan, asin misyon sa tuyang buhay. Kaya sa ladong ini, namumutan ko mga tugang,
an sa tuyang manlugod na kagurangnan ngunyan sa ebanghelyo, iyo po an sa tuyang maging giya, asin sa tuyang maging inspirasyon sa paghingawa niya to nagibuhon, an sa tuyang misyon, asin katuyuhan sa buhay na ini. Amen? Oh, maratana. Tapos na sa sermon. Sa ngaran ka nama, Aki, asin na Espiritu Santo. Amen. Mawon ka, kagurangan Diyos, kabos sa Diyos. Berikan sa iyong pagkaharap na kamtan mo ng tinapay, buwan ka tagang sa isa mo yung kapagalan. Tulad niya minsan. Magpamibig ang mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan na natang sa simong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal O na Diyos, simbahan. kaming ginibo mong mga kahiras, kan saro asin pinakahalangkaw na pagka-Diyos, huli sa pagalang kan pagpatinao-taohan kay ning sakripisyo na mimibi kami warasan. Nasiring, na minimidbidmian sa imong katotoohan, kami makasunod man nanggad kaiyan sa mga marhay na gawi. Huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan, ang Amen. kagurangnan mapasaido, Asin sa imong itaasan espiritu. mga puso, Initas minas sa magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na herubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal, binabago, asinan karahayan kan buhay, binabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, pati nga ang mga langit no na virtudes, asin mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, then tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. kagurangnan, ikananggadan banal, murabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak, na ilulolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuha niya man kang kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini, kaini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo ang pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kada Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Sining man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga ganan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sa singabos na santos, na kaitupan na kapag gaya-gaya sa imo magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin isa sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos ton na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit, at sa mong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Making danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin paglatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Warasan sa iya ang katuninongan, asin pagkaburon nyo sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya po nga na ihira, sa lambang saroan ni akong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos. Uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo,
may herako na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Namimibi kami kagurangnan kaugaying maghumari ka sa imong banwaan na tinukdoan mo sa paagi kan mga langito na misteryo asin palipaton mo hali sa lumang buhay pasiring sa bagong buhay. Huli, kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa inyo gabos. Sa mga naglingkod sa altar, sa choir, sa tiya pong mga servidores, mass collectors, lector, and commentator, sa tuyang sakristan, kina Renz, thank you very much po. Ang kagurangnan mapas sa inyo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon. Ano ma? An aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Ekspresyon kan sa tuyang apresasyon, asin pasalamat man kay Vince, kan sa iyang selfless service sa tuyang parish as music director. Kantahan ta daw nin happy birthday si Vince. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Vince. Thank you.